Nyob zoo tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv zoo siab tos txais nej sawv daws los koom kuv nyob rau hauv kuv xoo ntawm no. Hnub no kuv yuav los piav zaj xis lij uas muaj lub npe hais tias Pib Dua Tshiab. Es yog li ntawd thov nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg ho ua siab ntev nrog kuv mloog seb zaj xis lij ntawm no thaum pib mus txog ntua thaum xaus saib yuav zoo li cas. Zaj xis lij ntawm no EP 12 txuas ntxiv hais tias, Phoj Ej kuj maj zeeg tuaj mus rau koog zoov raws li teem tseg, thiaj li tuaj mus pom Ib Neem muab Neej Ej txhom khi cia. Ib Neem kuj yuav tsum xav tau puag thaum ntxov hais tias txhua yam tag nrho cov teeb meem ntawm no yog koj yog tus tsim teeb meem nyob rau sab nram qab. Ib Neem thiaj hais tau tib tug muaj plhus hais tias zoo cas xwb tub huab tais, tus neeg zoo li kuv no kuj txhais tau hais tias yog ib tug neeg uas muaj peev xwm thiab. Phoj Ej npau taws thiab nug nws hais tias koj xav ua dab tsi? Ib Neem thiaj hais tias hais tsis xav kom nej ob tug ntawm no tau los nyob ntawm no thooj txhij, zaum no neeg los kuj txhij lawm, yog li ntawd peb kuj los pib ib qho zuj zus ua ntej. Phoj Ej ntshai tsam Ib Neem ua li cas rau Neej Ej, nws thiaj hais tias Ib Neem hawm, koj muaj dab tsi los kuj ua ncaj qha kiag los rau kuv, tso nws, nws tsis paub dab tsi. Neej Ej thiaj co co taub hau hais tias tsis kam. Ib Neem thiaj teb hais tias tsis tau tsis tau, peb daim movie ntawm no yuav tsis muaj ib tug neeg tsis tau. Hnub no kuv yuav cia rau koj tuag rau ntawm no. Nyob rau lub sij hawm ntawd cov tub txib kuj sib tw tawm los zom zaws. Ib Neem thiaj hais tias Seem Wm, hnub no koj yuav tau saib kom zoo zoo, koj tus pham xis yuav raug tsuav txhiab txhiab zaus tau li cas. Ces nws thiaj li mus muab Neej Ej nyem lub plhu ntsia tuaj mus rau Phoj Ej. Phoj Ej mob siab heev thiaj li qw tsis pub nws chwv Neej Ej, ces Phoj Ej thiaj li ncaj qha mus nrog lawv sib ntaus. Phoj Ej thiaj li maj zeeg nrog lawv sib ntaus yam kub siab vim nws xav tuaj mus pab Neej Ej. Ib Neem ntsia pom Phoj Ej nrog lawv sib ntaus yam muaj ceem heev, nws ntshai tsam tua tsis tau Phoj Ej, nws thiaj li hais rau Phoj Ej hais tias tub huab tais, koj yuav tsum tau ua zoo saib me ntsis, koj tus Lius Yej Seem tseem nyob rau hauv kuv txhais tes. Thiaj li ua rau Phoj Ej kub siab heev maj zeeg yuav tuaj mus pab Neej Ej, thiaj li raug cov neeg phem muab Phoj Ej hno tau. Neej Ej ntsia pom li ntawd thiaj li ua rau nws quaj mob siab heev. Ib Neem ntsia pom li ntawd thiaj li ua rau nws luag nrov nrov yam raug siab, zoo cas raug mob lawm los? Tub huab tais, koj yuav tsum tau ua zoo me ntsis, tsam koj tus Lius Yej Seem yuav txhawj koj heev. Neej Ej ua li cas tsis tau, quaj mob siab heev ntsia ntsoov Phoj Ej. Phoj Ej ntsia pom li ntawd thiaj li maj zeeg rub ntaj tawm ntawm hauv siab, maj zeeg muab lawv tsuav ncaj qha tuaj mus nrog lawv sib ntaus. Ib Neem ntsia pom li ntawd thiaj li hais rau Neej Ej hais tias Seem Wm, kuv paub zoo hais tias pham xis nws muaj txuj ci loj siab heev, nws xav muab lawv tua pov tseg tas yog ib yam uas yooj yim heev. Ces nws thiaj li luag nrov nrov yam rau siab thiaj li hais rau Neej Ej hais tias cov ntaj uas lawv txhua leej tuav puav leej pleev tshuaj txhaum, uas yog cov tshuaj txhaum uas muaj kuab tshaj plaws. Neej Ej thiaj li tig mus muab nws cem, nws thiaj li hais ntxiv rau Neej Ej hais tias puag ta kuv txhob txwm hais rau pham xis kom nws tsis nco qab ceev faj vim yog xav kom nws raug hno. Nyob rau lub sij hawm ntawd Phoj Ej kuj maj zeeg nqes tes muab lawv tua tsuag tsuag pov tseg, thiaj li ua rau cov neeg phem tua pov tseg tag, ces thiaj li ua rau Phoj Ej mob qhov nqaij heev zaum ntua rau hauv av. Neej Ej ntsia pom li ntawd kuj ua rau nws quaj qw mob siab heev ntsia ntsoov tuaj mus rau Phoj Ej. Ces Ib Neem thiaj li hais rau Phoj Ej hais tias pham xis, koj tau tuag rau kuv txhais tes kuj tsis tau txhais hais tias yuav ua rau koj nyuaj siab. Koj tso siab tau tom qab uas koj tuag mus lawm, kuv mam li xa koj tus Seem Wm tuaj mus ntsib koj. Kuv mam li pab ua kom ob tug txij nkawm sib hlub uas ncha teb chaw chaw li neb tuaj mus nyob ua ke. Ces Ib Neem thiaj li tsa ntaj yuav muab Neej Ej hno. Phoj Ej ntsia pom li ntawd thiaj li maj zeeg khaws ntaj cuam tuaj mus rau Ib Neem, thiaj li ua rau hno nkaus rau Ib Neem vau hlo rau hauv av tuag kiag ntawm chaw. Ces Phoj Ej thiaj li maj zeeg khiav los daws hlua rau Neej Ej. Phoj Ej thiaj hais ntxias rau Neej Ej hais tias tsis ntshai tsis ua cas lawm, ces rub daim phuam tawm ntawm qhov ncauj rau Neej Ej. Neej Ej thiaj li quaj khawm nkaus Phoj Ej. Nws quaj khawm Phoj Ej tau ib pliag thiaj li nug Phoj Ej hais tias zaum no koj puas tseem tau, koj puas ua cas? Phoj Ej thiaj teb hais tias kuv tsis ua cas. Neej Ej thiaj hais tias ua cas koj cov ntshav ho si lawm? Phoj Ej thiaj teb tau tib tug sab sab hais tias tsis ua cas. Neej Ej thiaj nug hais tias ua cas koj cov ntshav ho yuav ntws ntau tag npaum no? Ces Phoj Ej thiaj hais tias tsis ua cas, ces cia li pw vau hlo rau Neej Ej xub ntiag. Neej Ej ntshai heev thiaj li tsa tsa hu Phoj Ej hais tias pham xis, koj txhob ua rau kuv poob siab mas. Neej Ej hu hu tsa Phoj Ej tau ib pliag, Phoj Ej thiaj li maj mam rua muag los hais tias kuv tsis ua cas lawm, tsis txhob quaj, twb tsis ua cas lawm. Ces Phoj Ej thiaj li cev tes mus dhau ib pob khoom hauv nws lub tsho, dhau tawm los cev ncaj qha rau Neej Ej. Neej Ej thiaj li muab nthuav saib tib co pem thaj ua lo Phoj Ej cov ntshav. Phoj Ej thiaj hais tias koj puas tseem nco tau thawj zaug uas wb tau sib ntsib nyob rau hnub ua ke los zem tsob teeb? Neej Ej quaj quaj thiaj teb hais tias ua cas kuv thiaj nco tsis tau. Phoj Ej tib tug sab sab thiaj teb hais tias kuv tseem nco tau. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txiv nyuam qhuav muab kuv teeb tsa coj los ua tub huab tais ib. Nyob rau lub sij hawm kuv khiav tawm ntawm lub tsev txiv huab tais ntawd, kuv los kuj xav tuaj mus saib hnub ua ke los zem tsob teeb ib yam li pej xeem. Ces thiaj li ua rau Phoj Ej rov qab xav txog thawj tiam uas nkawd tau sib ntsib, uas nkawd ob leeg tau taug kev ncig ua si ua ke. Ces Phoj Ej thiaj piav ntxiv hais tias tom qab muaj ib tug neeg cog lus rau kuv hais tias nyob rau hauv ntiaj teb no tsis muaj ib txoj kev twg uas nws tsis paub. Nws thiaj li coj kuv taug kev mus rau txoj kev qaum teb, ces nws kuj hais rau kuv hais tias, koj noj kuv lub qhov noom pem thaj tag lawm, txij no mus wb yuav yog ob tug phooj ywg zoo. Ces nws thiaj li cev qhov noom pem thaj tuaj rau kuv. Ces phoj ej thiaj li hais rau nas ej hais tias, koj puas paub hais tias lub pem thaj uas koj muab rau kuv ntawd nws qab zib tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no. Nyob los tom qab kuv thiaj paub hais tias hnub ua kev lom zem tso teeb nyob rau txoj kev qab teb, phoj ej sab heev twb piav tsis tshua tau pw rawv nas ej xub ntiag. Nas ej quaj quaj thiab nug phoj ej hais tias, zoo li tom qab kuv twb coj koj mus twv cov lus noog nyob saum lub teeb lawm tsis yog los? Phoj ej thiaj teb tib tug sab sab hais tias, cov lus noog saum lub teeb yog kuv ua tus twv raug, tab sis yam khoom plig koj ho yog tus nqa mus. Nas ej thiaj hais tias, lub teeb tus luav koj twb yog tus nqa mus lawm tsis yog los? Phoj ej luag luag thiab teb hais tias, qhov ntawd yog kuv dag tau los ntawm koj xwb, tsis tau txhais hais tias yog koj muab rau kuv. Nas ej quaj quaj nws thiaj hais tias, yog li ntawd lwm xyoo wb rov qab tuaj mus ncig ua si nyob rau hnub tso teeb dua, koj hais tias puas zoo? Nyob rau lub sij hawm ntawd phoj ej tab tom cev tes yuav mus kov nas ej lub plhu teb rau nas ej, tab sis nws twb tseem tsis tau teb thiab kov tsis tau laib nas ej lub plhu, nws thiaj li txoj sia tu nrho pw hlo rau nas ej xub ntiag. Nas ej ntsia pom li ntawd thiaj li quaj tsa phoj ej npaum cas los tsis sawv, thiaj li ua rau nws quaj qw puag phoj ej yam mob siab heev. Nyob los tom qab lub sij hawm kuj tig rov qab mus pib dua puag thaum hauv paus nyob rau yoos tawm xyoo thib cuaj, kuj ua rau nas ej mloog tau hais tias nws txoj kev xav muaj tej qho nco tsis tshua tau lawm, tab sis tus neeg tseem yog tus neeg qub, yog hais tias rov qab xaiv tau ib zaug dua, ces nws thiaj tig mus nug A Luam hais tias, A Luam, tom ntej no koj xav yuav tus neeg zoo cas? A Luam tsis nkag siab thiab nug hais tias, koj hais dab tsi li ko? Ib pliag xwb pwb twb yuav tuaj txog lawm, txhob cia nws hnov ua chaw txaj muag, kuv rov los mus khaws cov khoom ntshe yuav zoo dua. Ces A Luam thiaj li taug kev los mus lawm. Nyob ib pliag tus xwb fwb nws kuj tuaj txog, nws thiaj li los mus ntawm Nas Ej. Nas Ej tig los mus ntsia thiaj li ua rau nws poob siab heev, vim tus neeg nyob pem nws hauv ntej muaj lub ntsej muag zoo li Phoj Ej, thiaj li ua rau nws cia li nres sawv ntsia twj ywm tsis pom qab yuav ua li cas. Ces tus xwb fwb thiaj li los khoov hawm rau Nas Ej hais tias, kuv muaj npe hu hais tias Muaj Sis, kuv yog tus xwb fwb tshiab los nyob rau lub tsev ntawm no. Ces Nas Ej thiaj li nug nws hais tias, koj puas xav ua txiv huab tais? Phoj Ej thiaj li maj zeeg mus pos Nas Ej qhov ncauj, tus ntxhais Lius, lo lus no koj tsis txhob lam tau lam hais, tsam muaj lwm tus los hnov yuav tsis zoo rau yus txoj sia. Nas Ej zoo siab heev thiaj li dhia mus muab Phoj Ej puag nkaus. Phoj Ej los kuj zoo siab heev muab Nas Ej puag nkaus, ces nkawd ob leeg kuj zoo siab heev sib puag yam luag ntxhawv ntxhi. Qhov tseeb tiag Phoj Ej nco tau Nas Ej txhua tiam, txhua txhua xyoo nyob rau hnub ua kev lom zem tso teeb, Phoj Ej kuj tuaj mus nyob tos Nas Ej txhua txhua xyoo, vim muaj kev cia siab hais tias yuav tsum muaj ib zaug twg yuav tau ntsib Nas Ej dua. Kuv nyiam sau zaj paj huam qub tas li, thiab kuj tseem yog koj pab ua rau kuv rov qab mus txhawb nrhiav kuv txoj kev xav rov qab los tau. Kuv los kuj tseem nco tau uas koj nyiam noj qhob noom pem thaj, thiab koj tseem muab rau kuv noj nyob rau hnub ua kev lom zem tso teeb. Nas Ej thiaj li zoo siab heev muab Phoj Ej puag yam sov siab, zoo siab heev uas tiam no wb rov qab tau los sib ntsib. Los rau sab Ham Cawm nyob rau tiam no nws kuj yog tus neeg uas piav dab neeg, nws thiaj li piav zaj dab neeg uas yog ib niam txiv txij nkawm sib hlub rau cov pej xeem mloog. Ces ib tug poj niam thiaj nug nws hais tias, es txog thaum kawg tus txiv neej ntawd nws puas tseem nco tau nws tus poj niam lawm? Ham Cawm thiaj teb hais tias, yog nej xav paub ntxiv mam li tos mloog rau lwm zaus. Ces cov pej xeem lawv sawv daws thiaj li sib tw muab nyiaj rau nws zom zaws. Ces nyob nyob kuj muaj ib thooj nyiaj uas loj tshaj plaws cuam tuaj mus rau saum rooj, hais tau zoo hais tau zoo heev. Tus neeg uas muaj thooj nyiaj loj tshaj plaws kuj yog Phwm Yiam. Tus tub txib thiaj hais tias, txiv huab tais ua dab tsi yuav tau ceev faj? Ziag no wb nyiag ua pej xeem hnav khaub ncaws dog dig, tsis txhob pub nyiaj kub rau tib neeg pom, tsam cov neeg phem ntsia pom yuav ua rau muaj teeb meem ntxhov hnyo. Ces Phwm Yiam thiaj li tsa sab tes coj los nti ntsej muag hais tias, yog, kuv yuav tau ceev faj. Nyob rau lub sij hawm ntawd nws tus poj niam kuj taug kev ncaj qha tuaj ntawm nws tib tug ntsej muag luag ntxhi. Nkawd ob leeg taug kev mus ua ke, tus poj niam thiaj nug nws hais tias, kuv muaj ib qho teeb meem uas tsis nkag siab, txog niaj hnub no los xav npaum cas los xav tsis tawm. Xyoo ib nyob rau hnub yos hav zoov uas wb tau sib ntsib thawj zaug, yog vim li cas koj thiaj li muab kuv daim ntaub uas ntsej muag tawm rau lawv sawv daws saib? Phwm Yiam thiaj teb hais tias, cov lus ko lub ntuj tsis pub qhia, tab sis qhov tseeb twb yog nws nco tau tus ntxhais kuav ncej puag thaum ub tau, nws thiaj li tsis kam qhia qhov tseeb rau nws tus poj niam. Ces nkawd ob leeg thiaj li taug kev sib qawm tes mus ua ke yam zoo siab. Los rau sab Neej Ej thiab Phoj Ej nkawd ob leeg kuj sawv ntsia snow poob. Phoj Ej thiaj li tuav Neej Ej txhais tes cug cov snow ua ke. Neej Ej thiaj li tig tib tug ntsej muag luag ntxhi hais rau Phoj Ej hais tias, xyoo no los snow zoo nkauj tshaj plaws li. Phoj Ej los ntsia ntsoov Neej Ej yog zoo nkauj heev. Ces Phoj Ej thiaj li maj mam txav los ze ze ntawm Neej Ej, maj mam khoov mus hnia Neej Ej daim di ncauj. lauj. Ces nkawd ob leeg kuj sib hnia yuav muaj kev zoo siab. Ces zaj movie ntawm no kuj tau los xaus li no lawm xwb. Yog hais tias nej leej twg tseem caum kuv los txog txij no thiab, thov ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Yog nej ho nyiam zaj xis lij ntawm no, thov pab kov like kov subscribe ua dej siab pub rau kuv thiab, es mam li sib ntsib dua rau lwm daim, ua tsaug.